io ci faccio perché ci sono davvero io ci faccio più no io io no non sono dito che non si giovane io mi so che la siamo perditi già l'ho vista la vedo scuro spiegate le cose dentro si pure tu di salerno pure tu mi sei d'accordo tutti di salerno ma che ci stanno con l'olio di salerno in qualsiasi stasera se io con gli obbed fuori dalla stazione va un garato che ho fatto da salerno toccato vai mu ma pure che sta inna presa del culo è vero sì e allora questa canzone è una canzone dedicata ad una zanzara che nel 1998 decise di passare l'intera estate le intere vacanze a casa e dico della casa del seccino del secpietro del sentonio si è scelto casa ma era una zanzara deputio proprio quando si dice deputio si è proprio innossata come il nostro deliva tosta ignorante da quelle che in se salsiano mai la chiappa schiaffa in pace e si va e si continua a rompere l'anima e questa è una storia triste che poi riprenderemo ci siamo fatta una canzone zanzara blues a la zanzara zanzara blues te prego fermete non ce la faccio più costo il fischietto attorno al violetto tengo le ricche a comandare il canetto zanzara blues zanzara blues il suo settore che fai cacciara ti prego fermete zanzara approfitti con lo scuro ma quando meno non so sicuro io ogni schiaffo che talento con la moglie che non lamento zanzara blues zanzara blues zanzara blues ah basta basta questo tormento stanotte in me che appagio il spedimento io morìa io dormì tipo a se nascita mi stai a fa' esauri Sentevo pizzicare, dimmene tu Basta che avvicina il letto, non ci passi più E te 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 che te li ho cu E te te che te li ho cu E se ne parla più Senza la meresa Però stamme un po' a sentine Mo me te ta' fa dormine Se non ta' nebbio Lo dittittì, lo spray Signor lo spray, non mi guardia stasì Lo dittittì, lo spray Che lo che è quando proprio che si stazia E l'ultimo rimedio è rimasto E che de notte te rizzi così a tentuni Chiappi pure la lacca di nonna e te la metti attorno Che fa lo stesso, basta che spruzza E questo è proprio il momento in cui la canzone perde Che è la parte più poetica, più lineare, più educata Allora la stessa si dice docata E perché la zanzara Proprio nel momento in cui si è chiappato sonno Che ti stai proprio e lo sei con il sonno Che te lecca l'arecchia Che ti piace, che ti attacchiamo che ti piace E ogni tanto con la mia ciotola mi tannanzi la sveglia La bittannanzi, la bittannanzi Ti svegli dopo tre giorni praticamente Invece che la zanzara comincia improvvisamente Improvvisamente se ti fa Che ti chiappano colpo dice E' essa o non è essa E prima che appicci la baciù la baciù già si è peggiata E ti ha detto che ti voleva chiedere la stessa cosa E allora comincia il puteferio Il momento più bello della nottata è quello che la zanzara ti rovina E tu ti chiedi Ando che aspita stivi Prima di dormire il mese ho guardiato tre della tenda Sotto la tenda, in cima la tenda Sono rebutinato la tenda, suittato la tenda Apri e chiudi, apri e chiudi le fenestre E appiccia e smorza, appiccia e smorza la baciù Tanto che la baciù è di tasso si me fulmene Addirittura sono stracciato la carta da parate Per vedere se stava tre o non c'è stava Ando se nascondono se zanzare E quando ad un certo punto si ti fa Tu te sfigli? La baciù scesa bonta, lo si, a uso commissariato La zanzara punta, punta, conti che te guarda E tu ci fai La poesia ormai è finita La canzone li prende in questo modo Immaginatevi la zanzara che guarda a ti Tu che guardi con gli occhi rusci appallonati la zanzara E ci fa Bruttata Con la scellata Che ti rovinano La nottata Zanzara Zanzara E però Abbastamo questo è troppo Che mona rizzo è potesco Zanzara All right All right All right All right